Loron di'ak, loron ksolok ba maluk telespetadores Rádiu i Televizaun GMN. Hamutuk ho ha'u Padre Ângelo Salsinha iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 551. Ho ninia tópiku, Na'i, ami sala, hanoin ami. Atu komprende di'ak reflesaun hirak ne'e, mai ita tama ba Evanjellu. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus haktuir. Iha tempu ne'ebá, Na'i Jesus hateten sai ba eskolante sira: Imi sei la buka halo di'ak atu ema seluk hahi'i imi. Imi halo di'ak karik atu ema seluk hahi'i imi, Aman Maromak sei la haraik prémiu ba imi iha lalehan. Nune'e wainhira ó fó ezmola, lalika deregon, hanesan ema laran-makerek sira halo iha uma-kreda ka iha luron, atu ema seluk hahi'i sira. Ha'u hateten loos ba imi, ema sira-ne'e simu ona sira-nia kolen. Wainhira fó ezmola, buka fó subar, ó-nia liman karuk lalika hatene ó-nia liman loos halo saida. Nune'e ó-nia Aman iha lalehan, tan nia haree buat hotu, nia mak fó ó-nia kolen. Wainhira ó bá hamulak, labele halo hanesan ema laran-makerek sira. Ema sira-ne'e hamriik hodi hamulak iha uma-kreda ka iha luron, atu hatudu katak sira hamulak. Ha'u hateten loos ba imi, sira-ne'e simu ona sira-nia kolen. Maibé wainhira ó hamulak, buka tama iha uma laran, taka odamatan hafoin hahú hamulak ho lian haksumik ba ó-nia Maromak. Tan ó-nia Aman iha lalehan haree no hatene buat hotu, nia mak sei fó ó-nia kolen. Wainhira ó hadera an, keta halo ó-nia oin nakraik hanesan ema laran-makerek sira halo, atu hatudu katak sira hadera an. Ha'u hateten loos ba imi katak, sira-ne'e simu ona sira kolen. Maibé wainhira ó hadera an, ó sei fase oin, tau mina morin ba ulun, atu ema labele hatene katak ó hadera an, atu Aman Maromak de'it mak hatene ó-nia hahalok, nune'e Aman Maromak mak sei selu ó-nia kolen. Lia Maksoin. Kristu, ami hahi'i ita. Ba belun doben sira, leitura sira ohin ne'ebé ita rona, ita hahú kedas ho tama ba tempu Kuarezma, ita hahú ho Quarta-feira de Cinzas. Iha Quarta-feira Cinzas ninian, ita rekoñese ita-nia an nu'udar ema sala-na'in iha Maromak futar oin. Ita presiza Maromak nia domin, perdaun, laran-luak. Tanba ne'e mak ohin iha primeira leitura Joel ninian, apelu mai ita ba povu atu oinsá mak halo konversaun. No segundu, oinsá mak komprende Maromak ida ne'ebé hadomi ninia povu. Apelu ba konversaun mai husi ita ida-idak ne'ebé rekoñese ita-nia frajilidade nu'udar ema, rekoñese ita-nia an, ita-nia salan, ita-nia frakeza sira. Iha ita-nia limitasaun no frakeza sira mak Maromak hatudu nia glória, nia bensaun no nia grasa. Tanba ne'e Maromak ida ne'ebé hadomi ita, Maromak ida ne'ebé la haree ba ema ne'ebé perfeitu, Maromak ne'ebé identifika nia an ho sira ne'ebé kbiit-laek, sira ne'ebé rekoñese nia an iha Maromak futar oin. Tanba ne'e ohin, Evanjellu lori ita ba komprende vida moris loloos nian. Ema ne'ebé komprende, rekoñese nia an, ema ne'e komprende nia an hanesan ezmola. Ezmola katak ema ne'ebé komprende vida moris nian hanesan dádiva, ou grasa ida, Maromak fó vida ida-ne'e gratuitu. Ne'ebé fó saugati de'it mai ita. Nia fó tempu no espasu mai ita iha mundu ida-ne'e. Vida no moris no oportunidade atu ita hatene buka komprende Maromak, hodi partilla vida ida-ne'e ba Maromak no ba maun-alin sira, ba planeta ita-nia mundu ne'e ho buat furak no kmanek. Maromak la hanorin ita, tanba ne'e mak ezmola katak partilla. Sai feto no mane ba ema seluk, ba Maromak no ba ema seluk. Ne'e mak simplifika iha ezmola ne'ebé ita partilla, hatene fahe ba malu. Segundu, hanorin ita atu hatene hamulak. Hamulak ne'ebé loloos, mak hamulak ida ne'ebé mai husi ema ne'ebé komprende vida ne'e orasaun. Vida ne'e knananuk ida Maromak nian. Vida ida-ne'e ne'e la'ós mengalu de'it, tanis, halerik, hein, maibé vida ida-ne'e tomak ne'e Maromak ninian, templu Maromak nian, Espíritu Santu nian, ha'u hahi'i ba Maromak, halo relasaun íntimu ho Maromak, relasaun íntimu ho ema nia natureza hotu, ha'u-nia vida ne'e sai grasa, glória, templu ba Maromak. I segundu, terseiru, ita ko'alia kona-ba jejún. Jejún ne'e autodomíniu ba ita-nia dezeju, ita-nia egoísta, ita-nia hakarak aat sira, ita-nia bosok, ta'uk, kole no baruk, ema ne'ebé la hatene buat ne'ebé di'ak iha nia vida no tempu, espasu sira-ne'e liu, ne'ebé la komprende didi'ak buat sira-ne'e hotu, ba glória Maromak nian, ba ninia felisidade, ba ninia ksolok rasik. Tanba dehan jejún ida-ne'e hanorin ita atu halo jejún, dehan ó tama labele tau mina ba ó-nia ulun, tau mina morin, kontente hamnasa hala'o ó-nia knaar, la'ós ó haree ba ó-nia vida ne'e vokasaun ida, grasa ida, oportunidade ida Maromak nian atu halo di'ak. Tanba ne'e labele moris hanesan de'it, jejún loloos ne'e mak labele lees ó-nia uluk, ó-nia hatais. Jejún la'ós hahán. Hahán no labele han, buat hirak-ne'e hotu, ne'e parte esternál. Maibé ida ne'ebé loloos mak internál. Ema komprende, ema koñese nia an, i komprende hotu buat hotu be nia halo, la'ós tanba ema obriga, la'ós tanba rituál, la'ós tanba lei ida-ne'e, lei ida-ne'ebá, nia halo ba Maromak, nia halo ba ninia an rasik, ba internál ema ninia relasaun ho Maromak, no mós ho natureza mundu. Tanba ne'e mak ohin, ita bá rona, kuandu ita rona iha Korintus, São Paulo ninian hanorin mai ita, atu ita labele simu leet de'it Maromak nia grasa. Iha tempu di'ak, Maromak rona ita, iha tempu maksoin, nia tulun ita. I tempu Kuarezma mak tempu di'ak, tempu ida ne'ebé ita ida-idak atu soi ita-nia an rasik ba glória Maromak nian, ba bensaun Maromak ninian. Tanba ne'e tempu ida atu ita halo orasaun, tempu ida ita halo karidade, tempu ida ita atu halo jejún, i tempu ida atu ita komprende ita-nia an tomak, ita-nia knaar no ita-nia vokasaun iha mundu ida-ne'e, ho ksolok, ho glória Maromak ninian. Tanba ne'e, tempu Kuarezma, tempu grasa, tempu Kuarezma, tempu orasaun, tempu halo karidade, i tempu ida atu ita komprende didi'ak ita-nia knaar, ita-nia papél no vokasaun, atu kumpre ita-nia batizmu, batizmu ida ne'ebé Maromak hili ita, lori ita ba misaun. Misaun ida-ne'e, ita komprende iha tempu Kuarezma. Oinsá mak ha'u inkorpora ho Kristu, ha'u partisipa ho Kristu nia terus, i ha'u hamutuk ho Kristu ida-ne'e, nia terus, ninia sakrifísiu sira, atu ha'u moris ba Kristu, ha'u moris ba Maromak de'it. Ne'ebé São Paulo dehan, la'ós ha'u mak moris, maibé Kristu mak moris iha ha'u. Susar ba ha'u, se ha'u-nia moris tomak, ha'u la halo buat di'ak. Tanba ne'e, mak tempu ida ne'ebé reflesaun, tempu orasaun, tempu hirak hotu-hotu, ita hotu-hotu bele tulun malu, moris iha tempu, espasu sira ne'ebé di'ak, espasu ne'ebé ksolok, ba glória Maromak ninian, atu ita moris, ita remata tiha, iha Semana Santa, ita mate hamutuk ho Kristu, no ita moris ba Kristu, nune'e Kristu ida ne'ebé mai salva ita, hanoin ita sala-na'in, nia identifika nia an ho ema sira ne'ebé leprozu, ema hirak ne'ebé mak sosiedade hewai, sira ne'ebé mate moris fali, sira ne'ebé tilun-diuk bele rona, sira ne'ebé moras oioin bele hetan isin-di'ak, sira ne'ebé espíritu aat tama iha laran hetan libertadu, sai ema livre no ksolok, tanba nia fó nia an Kristu toka i akompaña iha nia dalan moris. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu.